Wel dyma ni. Mae wedi bod yn gyfnod anodd yn gwylio ochr y ca. Mae'r amser wedi dod i fi wrando ar gyngor meddygol a roi'r gorau i'r yrfa sydd wedi rhoi gymaint i fi ac ymddeol o rygbi. Petai'r dewis wedi bod yn fy nwylo i, byddem wedi cael y cyfle i chwarae un gêm arall i Gymru, i'r Scarlets ac, wrth gwrs, gael un gêm olaf i Glwb yr Athletic yng Nghaerfyrddin. Byddwn i wedi joio dweud hwyl fawr mewn crys rygbi, a'n bwysicach falle, diolch i bawb. Ond fi wedi bod yn ffodus tu hwnt o gael gyrfa mae pob plentyn yng Nghymru yn breuddwydio amdano. Mae rygbi yng Nghymru yn special, y bobl sy'n neud e'n special. Mae yna bobl ar hyd a lled Cymru sy'n neud yn siŵr bod y gêm yn llwyddo, fel yn rhieni i yn yr Athletic yn rhoi ei amser ei hegni i'r gêm pan oeddwn i'n ifanc ac i lot o blant eraill. Mae'r miloedd o bobl sy'n cefnogi'r gêm ar draws Cymru i gyd yn chwarae rôl holl bwysig. Rwy'n mawr obeithio eich bod chi'n gwybod eich rôl hanfodol i ddyfodol ein gêm. Mae sawl diolch licen i wneud. Mae mam a dad wedi cefnogi fi o'r funud cyntaf dechreuais i ware. Cafodd nhw chwarae i Vic, gap cyn fi, ac er bod e'n hen jôc i'r teulu, wnaethon nhw barhau i annog fi ar fy nhaith. Ges i gymaint o'r clwb yma, yr Athletic Caerfyrddin, a dyma pam dwi moyn wneud hwn fan hyn. Lle dechreuodd fy nhaith, does dim digon allai weud i ddiolch i chi gyd. Nath y Scarlets gredu yno fi bron i 20 mlynedd yn ôl, a fi'n gobeithio bod fi wedi talu'r ffydd wnaethoch chi ddangos yno fi nôl dros y blynyddoedd. Bydd ni byth wedi credu byddwn ni gwisgo'r crys dros 270 o weithiau. Diolch am y cyfle. Mae chwarae 91 o weithiau i Gymru wedi bod yn anrhydedd allai byth ddisgrifio, ac yna i dynnu crys y Llewod ymlaen, does dim geiriau. Bydde hyn i gyd ddim wedi bod yn bosib heb gefnogaeth fy ngwraig Carys. Diolch am atgoffa fi o beth sy'n bwysig ac am gadw'n rhad i ar y ddaear. I'r bois Evan a Talfan, diolch am gwblhau ein teulu. Diolch hefyd i'r cyd-chwaraewyr, hyfforddwyr a'r staff cefnogol. Mae pawb wedi chwarae rôl mor bwysig. Sneb yn mynd allan ar y cei a chwarae heb y paratoadau trylwyr o'r bobl yma. Mae'r filltir sgwâr mor bwysig i fi ac mae gweld yr un angerdd yn ngwynebau ffrindiau, teulu ac wrth gwrs y cefnogwyr wrth i fi gynrychioli'r clwb a Chymru wedi bod yn anrhydedd mawr. Fi'n mynd i gymryd amser i edrych yn ôl ar yr atgofion cyn penderfynu beth i wneud nesaf. Os allai roi canran nôl o'r hyn i fi wedi gael o'r gymuned a'r gêm, byddai'n ddyn prowd iawn. Diolch.